Nan ma tu, Pak? Hah? Karena sumbayang ni. Jan lah. Tambah lagi lah. Sumbayang tu. Ya. Nah, nyo maninggi sampai. Sampai. Sampai tu. Ya. Itu tadi. Maninggi sampai. Hah? Tu kan? Itu suruh lah. Hah? Ah, ya. Ya. Ah. Lek. Gelek tu, tu paralu tu. Ya. Sampai inilah. Ya. Pertamo. Ah, tu, ya, no, kalau yang pertamo, lah. Wah. Siko ni. Oke, ah. Ah, ini siko di pun. Siko? Siko, siko. Kopi pertamo. Ya. Nyo gerak, nyo refleks. Ah. Gelek. Ya. Gelek. Gelek. Oke. Ah, jan lari. Hah? Jan lari. Jan itu. Ndak. Oh, iya. Ini selangkah, ukuran selangkah kayaknya. Oh. Ah, ada. Ya. Ah. Ah. Ya. Ya. Samo dulu. Samo ko? Ko. Ko tinggi ko. Oh, ko. Oh, sasak ini. Oh, tu. Ah, tu. Ko. Ko, siko. Tak sini. Dah belakang balik. Wah, tu. Gisian siko. Oh. Bagi gisian bawah. Ah, tu nyo. Oh, ya. Ya. Itu dia, Pak. Ah, tu. Ya, tapi rapek, ya. Rapek. Lang, gelek. Gelek. Tagani lah tu gelek. Hah? Kok ndak manyakik je, tak samo je gelek kito itu. Ha, iya. Ini, Pak. Ha. Yuka ni. Ah. Ndak awak lai lari tu, dia lari. Nyo ko kalau ndak apo, berlawanan awak, kalau ndak tibo ndak jadi dek ah. Bukan lai padilah ya. Ha, yo. Ha, tu, ha, tu, tu nak gelek. Ya. Yo. Ha, tu nyo. Nah, samo dia. Ya. Ah, tu nyo. Ni kayak Ah, yo, yo. Ah. Gelek pertamo. Yo, lucu. Ah, nan namo, tunggu dulu. Nan namonyo lucu, ah, iyo balucu siko. Ah. Kalau lah tahu awak, itu menyo ko ado jalan. Ya. Dia salah, apa lagi nak buat, kan? Kuliah. Yo, siko lah. Iya. Yo, nan tangan dah buliah ka ma dah. Oh, ha? Ah, nan tangan dah buliah ko di kamar kan. Jadi? Muko ko taruih buliah kan. Ya, ya, ya. Ya. Terus dikasih lagi, Pak. Ya. Jadi? Kalau kamar mereka bisa orang batal ko. Ha, siko. Siko lah, siko ya. Yo, taruih lagi, wah. Ya, oke, oke lah. Yo. Ya. Yo langsung malambui, wah. Jadi, kalau makannya nampak lah. Nah, yo. Kaki kan siko di bawah banyak. Oke. Itu kan. Lucu. Yo. Patah. Patah ya. Lalu apa? Bawah. Ini bawah. Yo. Pokok bawah. Bawah. Ha. Pakai apa ya? Ha, itu. Tu, ko di bawah main ado lah. Iya. Dan tujuan, nah, ini udah sampai sini gitu. Nah, ya. Nah, ya. Ha. Cik tu. Kan patah dua beralam lah. Yo. Kaki beda deh. Beda deh. Ha. Kuah. Kecil terus ya. Yo, taruih. Tu dulu. Tiga ni, kuah. Oh, kau dalam lah? Ah, kuah. Kau dalam lah? Ah, yo. Oh, kau beda ya? Patah kida. Patah suok. Jo kaki suok, patah kida. Jo kaki kida. Ah, iyo. Iko dak? Yo. Tarik. Ah, tu ah. Tarik. Yo. Ah, pakai, tu. Pakai. Ah. Salah ya. Ah, buliah. Ya. Buliah mah. Ko namainyo ya. Ah, itu namainyo mah. Ko di mano? Ya. Ko kan. Ah, buliah ya. Ya. Nah. Kita ya. Kaki, itu kaki apo dia? Kaki kida. Ah. Kaki suok, eh? Kaki kida, Pak. Ah, kalau kida, di sini tu ada dia. Hah? Di sini tu ada. Iko dah. Itu apo dia? Ah, itu suok. Yo, itu suok, ah. Iyo, suok tu itu. Ko kida ni. Ah, kalau kida taruih. Hah? Taruih ya? Iyo. Kemungkinan kecil. Kalau kida di ko bae. Oh, di ko ya? Ah, tu ah. Ah, baru maju ko pungko ah. Oh, betul. Iyo. Iraban pun ko ya. Ah, iyo. Ah, tu nah. Nampak ya. Jadi kalau kida ya. Ah, iyo. Ko, dah. Yo. Kamari ko. Ah, tu ah. Kamari ko. Kewing ko supayo sakik tu, kewing tu. Ah, tu ah, yo. Ah, kamari ko. Ah, tu ah. Ah. Ya. Yo, kalau suok, eh. Eh, ko, kamari ko. Ah, tu gitu ya, deh. Gitu ya. Ah, yo, kekuatan gitu ya. Kekuatan gitu ya. Tu tadi, ah, tu ah. Ah. Iya. Ah, iyo, iyo. Jadi kalau iko, batampua kamari. Yo. Iko sabagai iko ya. Ah, yo. Kalau nan kida, masuak siko. Yo. Ah, baru ka sumbayang tadi. Sumbayang. Yo. Ah. Eh. Ah, kuat. Wah, itu tibo seperti ni kan, kan. Tenang lah. Ah, yo. Ndak. Yo, ado. Ado apo-apo siko ni, ndak? Kalau ado, tenang mah. Oh, selendang mah dia. Ayo, buek je. Dia lah, dor, tu macam ambil dah. Bayang. Ya. Bayang. Ya. Ah. Ah. Ko, eh? Ko siko. Hah? Ko siko, ni? Ah. Ko? Kaki tu ko sasak. Oh, iko ndak siko dah? Ndak, siko ya? Ah. Iko pacik ko kuek. Yo, ko. Iko ko. Kan kan iko. Ah, tuan bitu ya. Oh. Ya. Eh, iko kenyak. Iyo kan? Ah, tu ah. Iko lapik, ya? Ah, tu ah. Jadi, acuah lah, nyan dia sakecek tu. Ah. Lambek je. Wah, wah. Iko ko ka siko ko, ko jaga. Oh, iyo. Ka bawah, ka bawah, ya. Iyo. Eh, ko? Ko. Iyo. Ko, ko, muko. Ka muko, muko nah. Muko. Ah, iyo deh. Ah, tu nyo. Ayo. Gitu ya. Iyo. Pertamo, gelek. Gelek. Yo, patah lua, patah dalam. Yo, lucu. Lucu. Pertamo lucu. Dah tu tu patah. Patah. Patah suok, patah kida. Sumbayang. Tu sumbayang. Ampok. Ampok dulu. Sabalun sumbayang. Ya. Sasudah sumbayang, ampok. Sasudah sumbayang. Ya. Anda dulu. Anda. Sentuh gawo ko ini dah. Sentuh gawo dia. Nah, ini sentuh gawo kan. Ndak, kalau kaget sentuh gawo ya, tu di bawah, ya. Oh, tu. Ya. Ya, apa namanya? Ampok. Aku lambekan. Nah, ini kalau tu lambekan. Ini dulu ampok deh. Ha, kuah. Duit kan? Duit taruih. Oh, kaduo ni ko ya? Ha. Oh. Jadi bapapah buah-buah ya? Bapapah. Turi yang tadi mamapah capek tu, sudah itu, sudah itu ikol ya. Nah. Cuba. Ko ya. Ha, tu. Ko ya. Ya. Ulang deh. Jaga iko je. Ha. Jur. Oh, iya. Jaga je. Ya. Hai. Sama dia. Ha, tu. Ko sebab apa, eh? Ha, di siko je. Ko ya. Di ko mah. Di ko. Ah, iya. Iya, iya, iya. Di ko. Ha. Deh. Cuba apa namanya? Sapa kamari? Ah. Ah, kau di bawah. Ah, tu, tu. Ah, tu, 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 tu. Jatuah, kalau urang lah jatuah siko, capek. Ah, itu yo. Ya. Dek, tagak tu. Ya. Dek, sampai mari. Ah. Itu nak. Ya. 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 Jadi, sabananyo, Pak, kalau tu, dia dapat tu naik samo gadang, Pak. Ah. Wah, udah, ya. Iya. Iya. Ah. Didorong kan, ya? Iya. Dipapah ko, dipapah ko. Ya. Tapi, dia kata, ndak sampai ke bawah main, kira. Iya. Ah. Nampak ya? Iya. Ini pertama kalau lah. Kalau sampai sini. Iya, ah, ini lah sasak ni, ya. Ya. Ampok nah. Hah? Ampok. Ampok. Ampok takkan. Takkan. Jadi. Bayangan sebetulnyo dia tu, ah. Itu kalau ciek. Hah? Kalau ciek. Kok ciek? Ya, kaki ciek. Ah, kok ciek. Kok ciek. Ya. Ah, tu ah. Iyo, Kak, ya? Iyo. Tu, Kak. Iko yo. Ko kandang siko yo. Iyo. Sasak kok, iyo. Sasak kok. Iyo. Iyo. Yo, nak ulang, yo ulang lah. Boleh. Tu masih takana ado nah. Nah. Antakan, boy. Hah? Antakan. Iyo. Iyo. Yo kan diantak iko yo tu. Nah, iyo. Cicik. Cicik. Yo. Oke. Oke. Ah. Iko tu, tidak di sini ada, wah. Ah, cek lain. Nan tidak lain. Jadi? Tadi kuah. Ini kuah. Nah, iko kuah. Ya. Ini kok sajalan iko kuah tu, ah. Atau di bawah. Ya, ya. Nah. Di pajak tu? Ya, ndak nanya tu, ke naik sapu. Ke campak, ya. Ya. Nah, cuci lain. Dulu, lanjut. Wah. Kok bayangan. Niko kan ken, satu tigo tu niko ken, langsung ken, langsung ken nyala. Bayang. Indak. Ah, ini kerja. Ah. Ingat. Ah, tu nyo. Ah. Iya. Ya. Ah. Aduh. Oke. Ah. Oke, ya. Ayo, ubah aja leh. Ubah aja leh. Nan. Nah, iya leh. Ini tengok dulu. Ini tengok. Ah, tu nyo. Oh, ya. Ah, itu, itu. Ah, tu. Ah, itu kan, itu buliah je. Ah, lain tu kan jadi. Beno model nak, ah, tu ah. Itu buliah, mah. Ah, lain tu mau buat. Tu lah. Ah, tu ah, yo. Yo. Ah, tu ah. Lain kan, unduan badan, jan, dia apa, yo? Yo. Jatuah ke bawah tadi. Badan nan ko jatuah ke bawah. Iya, iya, iya. Oh, takut, ya. Iya. Baru ini, Pak. Kalau so, badan ini kan. Jadi, kuncinya dia lembek, Pak. Pas, tahu dia tu. Oke. Iya. Jadi, kita, ya. Oh, ha, tu. Adeh, aku mah. Itu dah. Iya. Ado moro? Isi. Isi. Oh, iyo. Jadi, kok namo isi? Iyo. Jadi, kok kamari lah? Ah, iyo bagi isian kan. Kalau kami kan mulo-mulo waja kan kami lawek-lawek, ah. Kau nan isi ayuang aja. Iyo, iyo. Ha. Ah, tapi Balangko iko gayuang. Iyo. Ujuik dari siko nanti gai je. Iyo, iyo. Kan sayang kan? Iyo, iyo. Ka bawah api nah. Nah. Dari sie. Hah? Cabuik. Antakan di sie. Cabuik, indak, cabuik. Cabuik, cik, sudah di siko cabuik. Dah, sudah patah, sudah luncu, cabuik. Itu cabuik. Cabuik dah, indak nyo. Cabuik. Ah, tu, tu, tu. Tu kanal kayak gini. Ya. Kalau kau orang ya. Habis dia tahu tu, kena habis. Hah? Yo, bawa. Ah, iyo. Iyo, iyo, iyo. Iyo, kawan. Iyo, iyo. Tahu dia tu makan. Bapak ada dia. Itu di dalam kampek ado. Dak. Hah? Dak. Dak ado. Kampek ado, tapi apa? Kan kampek mano ajo, Bak, manangkok? Dak manangkok, dak? Dak. Kampek beko se nah. Oh, iyo. Anu lah kan. Kok sidek buah tu, apa? Kok sidek buah. Apa lah? Apanya? Oh, itu ya. Ya. Itu sidek buah tu, anu nah. Ini beko kan? Ha. Tenang lah. Ha. Ha, apa sikit nah. Beko dak buliah maulah, kan maulah lah. Ha. Buliah maulahnyo harus beko ah. Iyo. Jadi, ha? Nan itu tu tantu tiang di siko, ya? Ah, iyo. Ah, pacik ko dah. Pacik ko, ya. Jadi, tu kan bisa baliak, ya? Bisa baliak lah. Nah, itu kunci itu step dua lah. Nah, kalau buek dak itu dah. Buek siapa dia tu? Nah, tu kan? Iyo, iyo. Ya dah? Iyo. Bawa mari tu. Iyo. Nyo, pas bawa tu. Iyo, pacik dah buek, iyo, dah buek, iyo. Tapi kaki ang dak gitu, dah? Ndak, kalau dia step dua, ya. Iyo, iyo. Kalau siapa pun ndak, sampai awak ka majalan tanah. Pak. Ha. Ko kan? Ah, tu nyo. Ko dia punya awak lah. Iyo, kalau agak, kalau dia lari ka belakang, ya, kita nyo lah. Ya, ha. Ko rapek dalam buaya. Ya. Nah, kalau step dua, pokoknyo itu. Mangkok, mangkok itu kaki. Ha. Ha. Pak, dah. Ya. Ko guntiang, ah. Oh, iyo, iyo, iyo. Guntiang nan paling ni lah. Iyo, iyo, iyo. Jadi, iyo, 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 uji samo. Samo uji je, Pak. Iyo, iyo. Makonyo kita kecil sudah pakai rambut masuk dari dalam siap buahnya. Arek. Nah, cabuik, cuy, kan isi ya. Karena ada sudah nah, kenapa ada sudah nah? Ah, dah tu. Kedong. Kedong. Arek. Ambek kedong. Kedong ke, ko main ni. Ah, iyo. Bisa ko tinju dak? Eh, indak, ini, iyo. Iyo. Bukan tinju. Iko kan kalau iko gai, ko lah langsung jo kenyak. Cekek ko. Ah, iko ko lah langsung kenyak sakali. Campak, ya, iyo. Nyambuang, ya. Ah. Ya, hanyo tu kida mah. Kedong tu, nah, tu lah ya. Ko kida lai. Terus ko main. Samo, ya. Iyo. Itu labiah minyak. Iyo. Kalau mantang. Iyo. Paham, kalau itu, itu tangan Cina nyo dulu ikut tadi tu. Tahu. Lah, kedong. Ah! Iyo. Iyo. Kalau, iyo lah. Kalau kedong di, tinju dulu. Itu tuan, no, bukan tangan. Iyo. Ah. Sampai di dapur, ah, ya. Iyo. Cuman, iyo. Lah. Di mambuang tangan, ko lah masuak kenyak lai. Iyo. Ha. Eh. Ha. Ah, tuan nyo. Iyo. Kalau ko kacang, iyo. Ko kayak dia lah. Kalau dengan geng, kan hebat dia. Iyo. Ini lah, kan tinggi ko mah. Biasonyo dia kayak download itu, Pak. Oh, dah. Tu balik. Ko ha. Ha. Iko lah cok rapek dia. Iyo, itu kan samo je iko tu, dah. Ndak, iko ah. Oh, oh, ciku ya? Iyo. Ni, nanyik dia, Pak. Tibo rapek tako dia, lah rapek dia. Iyo, iyo. Ah, tu pakai dia, nah. Ini sakali dia, nah. Dia cubo palambekan. Ah. Oh. Bawa dia, nah. Iyo, iyo. Nantang ninji, nah, dagu dia, nah. Kalau ko punyo urang, nah. Tu manjiwai urang, nah. Kedong. Cakap tadi, kedong, nah, saya tunggu dah lah. Tu nah beda sayang, nah. Tu lah pasti tu, nah. Kedong ini sudah. Ya, sudah. Ini kaki beda dikit, ya. Kaki sudah kida, kida, ya. Kalau kamari gedeknya, wah, ya. Ya. Kalau kamari, bah. Ah, kida. Nah, ko lah, ya, makannya, bah. Kalau kamari makannya, bah. Jadi, ko lah, ko lah. Kalau kamari, dak lah. Wah, bali ni, bah. Dak kuat. Ah, itulah. Itu nan manjiwai kalian duo tu, bah. Ah, di mano ka bisa kito ka mambawa main ka bawah? Buliah main ka bawah, tapi untuk permainan. Permainan, ya. Ah. Baru-baru enggak, ya. Ah, baru-baru enggak, ya. Ya. Balik bawah, ko menang, pendek. Ya. Kalau di mana-mana, ini lebih. Nanti ambo aja kau beri pemain lah, nanti buah ni. Ada kita suara, ambo main lawan, lain dulu je. Bola yang lagi kedong kalau dia ikut kami dulu. Belanja pulang itu mana. Nampak? Kedong. Alah, 2 jam banyak nah. Dia mengingin saja, doh. Mengingin saja, tu kenal. Contoh, contoh mata, contoh karo. Ah, mata karo lain. Mata kiko. Karo kiko. Ya. Anu patah itiak lah. Hah? Patah itiak? Selang tangan belakang. Ambiak di jongkok. Ha. Turun jongkok. Ha, konyol. Ha. Oh, iyo. Di tangah di ko, yo. Di tangah, yo. Ha, tu ah. Cuma tujuannyo tu ka lai eleh dah angko tu. Iyo. Samo jo ampok tu. Iyo. Ampok. Oh, ampok tu. Samo jo ampok. Kajuik tu. Iyo. Ah, tu nyo. Ah, ko yo. Ah, iyo. Iyo, jadi ko yo, Pak. Ah, tu kan ko siap ni, Pak. Iyo. Jadi, ko? Ah, tu ah. Kalau ampok. Ah, tu. Nah. Itiak. Ko karo ko tak pada Ali. Bang Ali, eh? Sambuik ka balai. Sambuik ka balai. Sini lah, agak kita sasak ni. Ayo sini aja. Cari kan? Yo, buang, tinju dia dak? Yo, cari kan? Ah, cari dia ni dua. Ah, baik, belakang yo. Ya. Ha, eish. Bagus, Pak. Ah, cari, cari. Nah. Lain namonyo jalan diputa tu dulu. Iyolah, mak, resiko main dek. Iyo. Sakik aja. Dah tak habis muka, dah tak habis muka dia. Tu kenal dia dapat. Ingat umur kita satu balik lah.